Чӑваш Енре ҫӗнӗ прокурор Владимир Метелин тивӗҫлӗ канӑва тухнӑран ҫак тивӗҫе малашне Сергей Легостаев туса пырӗ. Паян вӑл ӗҫе пуҫӑнчӗ. Унччен вӑл Орел облаҫӗнчи прокуратурӑна ертсе пынӑ. Сергей Легостаев Чӑваш Ене уйӑх каялла ҫитнӗ. Хӑйӗн ӗҫтешӗсемпе хутшӑнма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ вӑл. Пӗрле ӗҫлеме хатӗррине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ прокурорпа паллаштарма Чӑваш Ене Атӑлҫи прокурорӗн пӗрремӗш ҫумӗ Сергей Зайцев та килнӗ.